Kardom kadoe phanta rada phan thanji pulote ahok alam se thanangji jongsi chobai thokai penali thandet pulote nangli first ke rada tum kamang hupen jok nangelam kroidaji semi mun next ke nang phan nang bisa selo munit tum tan phan ning ndok de prepo lasi nili labang so video pen nang tum ahok lam than po nang tum semi lai no chini po nang tum ton payment ki pi pen nang tum phun ki ending hang ma jong se ning hang bote labang so video ki cheng pen jod lang ino nang tum chini po non india long ke lan semi app la ke snapmine so app la ke installment ki en phan lok lo adak la ke tv pen dang lok laptop fridge phone available ni list mi la dak pen non at present ke pilo don payment pilo la pen phone nang le la si nan tum semi mane la so app download non la pen opini na tum counter ke chok che la pen ka chin ne do pode ni li description no ni li mobile number pielo nan tum nang call phe na ni li ke thekson an tum man thani ko basi nang tum phan pothot pachini thola so app la ke athe chobai be athe ni li semi dak pen se non down payment pilo la pen phone nang le lo ni li ka order phone la ke infinix smart 8 hd la hello approve ta ni li ka order time pen nang le lo hello approve lo la pen ni li cheklo yan ki pinang 752 la hello approve lo non tum semi thek wanong lo ni li ke than la ke real non semi chini po asi non tum jong sil pang so video ke lang ning sam pote lang tum un answer no la pen ni li non ke bang ji lang semi ni li rada phan ahok alang be than yi ba sibori po la pen nang tum semi kai ta ni li long ke lang dun ver sima chini ro ni li ke thekson an ke non tum than pon ipo la pen ni li lam kan ji ko pini chok che do pote lang tum ala comment ong le non tum than pon ik no ni semi mane ki mesen lam an mang ni semi arji po asi pini video non tum pana pachini bote na baklang ke lanwela tum me thak me kardom